La sala Vinson. La gran dormida o tiempo de almas desaparecidas. Dejaros ir. No tienes miedo. El dintel de la puerta no es ningún límite, sino el traspaso a otra realidad. No es un sueño, sino tu conciencia. Adentraros y penetra en este territorio que tú posees. Palpa las paredes, esquinas energéticas, profundidad de un espacio, misterio en la gravitación, la ubicación y la localización. Te colocarás. Sois el centro periferia. Y lo irritante es que puede que os gustaría estar en otro lugar. Gran mancha roja en medio de una penumbra azul. Ropa roja extendida por tensores. Un mundo liliputiense incidido por una luz colocada en el punto de máxima suspensión. Y entramos en un ambiente de penumbra de 7000 vatios. Energía atmosférica formada por una constelación de bombillas. El recorrido es circular en medio de la hamaca suspendida, energía levítica de la claraboya. En los ventanales se proyecta la imagen multiplicadora, redondear el espacio energético de la luz. Color rojo más azul, tierra más cielo, pequeño y grande. La gran dormida o tiempo de almas desaparecidas. Fuera de mí, extenderme, es supervivencia de todos. La sala Vinson, la gran dormida o temps d'ànimes desaparegudes. Deixeu-vos anar. No tens por. El dintell de la porta no és cap límit, sinó el traspàs a una altra realitat. No és un somni, sinó la teva consciència. Endinseu-vos i penetreu en aquest territori que tu posseeixes. Palpa les parets, cantonada energètica, profunditat d'un espai, misteri en la gravitació, la ubicació i la localització. T'hi col·locaràs. Sou al centre o perifèria, i allò irritant és potser que us agradaria estar en un altre lloc. Gran taca vermella enmig d'una penombra blava, roba roja estesa per tensors, un món liliputent incidit per una llum col·locada en el punt de màxima suspensió. I entrem en un ambient de penombra de 100.000 watts, energia atmosfèrica formada per una constel·lació de bombetes. El recorregut és circular, enmig de l'hamaca suspesa, energia levítica de la claraboia. En els finestrals s'hi projecta la imatge multiplicada, arrodoniment de l'espai energètic de la llum. La gran dormida o temps d'ànimes desaparegudes. Fora de mi, estendre's és supervivència de tots. Sala Vinson. The Great Sleep, or the Time of Lost Souls. Let yourselves go, you aren't afraid. The doorway isn't a limit, but the connection with another reality. It isn't a dream, but your conscience. Enter yourselves and penetrating this territory that you possess. Feel the walls, energized cornered desks of an space.
Mystery in gravitation, replacing and situating. You shall put yourself. You are in the center or in the periphery. And the irritating thing is that you would like to be in another place. Great red stain in the middle of a blue half-light. Red clothes states by tensors. A Lilliputian wall direct light suspended over the lowest point of the hammock. And we enter into an atmosphere of half-light of 7,000 watts. Atmospheric energy formed by a constellation of light bulbs. A circular path in the center of the suspended hammock. Lipidation energy of the skylight. The multiplied image is projected on the window. The rounding off of the energetic space of light. Red plus blue, earth plus sky, small and big. The great sleep or the time of lost souls. Out of myself to extend oneself is the survival of all. La sala Vinson. La gran dormida o tiempo de almas desaparecidas. Dejaros ir. No tienes miedo. El dintel de la puerta no es ningún límite, sino el traspaso a otra realidad. No es un sueño, sino tu consciencia. Adentraros y penetra en este territorio que tú posees. Palpa las paredes, esquinas energéticas, profundidad de un espacio, misterio en la gravitación, la ubicación y la localización. Te colocarás. Sois el centro-periferia, y lo irritante es que puede que os gustaría estar en otro lugar. Gran mancha roja en medio de una penumbra azul. Ropa roja extendida por tensores. Un mundo liliputiense incidido por una luz colocada en el punto de máxima suspensión. Y entramos en un ambiente de penumbra de 7000 vatios. Energía atmosférica formada por una constelación de bombillas. El recorrido es circular en medio de la hamaca suspendida, energía levítica de la claraboya. En los ventanales se proyecta la imagen multiplicadora, redondear el espacio energético de la luz. Color rojo más azul, tierra más cielo, pequeño y grande. La gran dormida o tiempo de almas desaparecidas. Fuera de mí, extenderme, es supervivencia de todos. La sala Vinson, la gran dormida o temps d'ànimes desaparegudes. Deixeu-vos anar. No tens por. El dintell de la porta no és cap límit, sinó el traspàs a una altra realitat. No és un somni, sinó la teva consciència. Endinseu-vos i penetreu en aquest territori que tu posseeixes. Palpa les parets, cantonada energètica, profunditat d'un espai, misteri en la gravitació, la ubicació i la localització. T'hi col·locaràs. Sou al centre o perifèria, i allò irritant és potser que us agradaria estar en un altre lloc.
i entrem en un ambient de penombra de 100.000 watts, energia atmosfèrica formada per una constel·lació de bombetes. Gran taca vermella enmig d'una penombra blava, roba roja estesa per tensors. Un món lilipotent, incidit per una llum col·locada en el punt de màxima suspensió. El recorregut és circular, enmig de l'hamaca suspesa, energia levítica de la claraboia. En els finestrals s'hi projecta la imatge multiplicada, arrodoniment de l'espai energètic de la llum, la gran dormida o temps d'ànimes desaparegudes. Fora de mi, estendre's és supervivència de tots. Sala Vinson. Great red stain in the middle of a blue half-light. Red close states by tensors. A circular path in the center of the suspended hammock. Mystery in gravitation, the placing and the situating. You shall put yourself. A Lilliputian wall direct light suspended over the lowest point of the hammock. You are in the center or in the periphery. And the irritating thing is that you would like to be in another place. And we enter into an atmosphere of half-light of 7,000 watts. Atmospheric energy formed by a constellation of light bulbs. Lipidation energy of the skylight. The great sleep, or the time of lost souls. The doorway isn't a limit, but the connection with another reality. Let yourselves go, you aren't afraid. It isn't a dream, but your conscience. Enter yourselves and penetrating this territory that you possess. Feel the walls, energized corners of a space. The multiplied image is projected on the window. The rounding off of the energetic space of light. Red plus blue, earth plus sky, small and big. The great sleep or the time of lost souls.